Mana Ratua? Disembah Ratua. Adapun sombah nang dipersembahkan kepada Datuk Padua Kotui ko kini kan tontang kami nama nanti. Tontang kami nama nanti ko tu tinggal di lubuk nama di ku di pesong buyah nama lumbuk di dokik tepian batu empiang ketobiang tunggang tara. Ko anyuk buyah kai dia raso kesampai ke muaro. Tapi de untung konan malang me saketik di lendong aye lailang anyuk tak bakosan. Walau dia agak kelabuhan, walau dicinto kamuaro raso kesampai tak kemungkin di topian bona nan tak data bago diliik pasi ajuk nasib ba itu lakirun. Ratuk je sosa tak peguno medak maso tu nalah tibo beban ko terpaso kami bau. Maklumlah adat dalam budi pesoko sajak bunga kombang raso tak mungkin disiukan. Walau balik halia musim walau tukar-tukar maso nan bona ba itu juo kewi nyu adat na bapakai togu hapocit sampai kini. Tandonyo iyo na ba itu kato babayang bakiasan tutua bungo dalam adat. Tumbuh sarupui ko kini metembak na usah ke alamat. Tontangan ju adah nang katongah ko tu. Umpamu pelang di lautan me sompan benamu budia lu sarik muatan baso basi penuh barisi reng-gendeng. Dek copik jura gandon dang copik na indak menyalahi. Dibongkar sawah nan tarondam dia lo tadi kekumpalan. Allah tak kombang lah ia nang godang di diik barisa lancang muatalah cukup timba balik. Pasang suruk muaro tonang bintang nampak kapidoman sawah dan ayat ke kamudi belaya malah tujuannya. Pinta di kami nambah samu tu kok lai saujuk sepengona samu kita benayuangkan.